Chi siŵr bod chi'n heiddi ennill? Pob lwc i chi gyd! Ac at Federasiwn Sir Gar nesa, clwb Pen y Bont sy'n ei cynrychioli nhw eleni dan arweinyddiaeth Sioned Page Jones. Mae gen ti gwmni, bydd pethau'n iawn hyd y brynhaw. Eistedda ma'n gynas wrth y tân. Fel gyna'r tân ar un a'i lwyd, Siwrna newydd i'w chymryd sydd yn nes. Gwneud i deimlo gres o'r pendan cynnas o mi fel aeth ar gan bod i'n ffrindiau. Taith yn gorffen a dechrau. Ail gyna'r tân, ail gyna'r tân, ail gyna'r gan, ail gyna'r gan. Pan deimlu fod y ddei yn rhaid rifal. Drod again. Mae gen ti amser gyfraith gyn y wal. Dos drachem i ardod y weithrin, i ffrwd y gymeri, ble bydd na rhywun i'n croesawu di. Fel gyna'r tân ar un a'i lwyd, Siwrna newydd i'w chymryd hyd y nes. Gwneud i deimlo'r gres o'r pendan cynnas o mi fel aeth ar gan bod ein ffrindiau. Taith yn gorffen a dechrau. Ail gyna'r tân, ail gyna'r tân, ail gyna'r gan, ti'n ôl i'r aros Ac o Gôr Sir Gar at Gôr